英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか。時事ニュースで英語学習 NHK ワールドニュースを使って私たちの英語力を上げるとともに英語を学びながら世界でどんなことが起こっているのか情報力もアップしていきましょう。世界中が気にしているアメリカと中国、この先の関係どうなるのか、このニュースを使いながら私たちの英語力、そして情報力を一緒に上げていきましょう。まず、英語字幕がありで、この NHK ワールドニュースを見て、アウトライン、ニュースの概要を捉えられるかどうかチェックしていきましょう。次に、NHK ワールドキャスターの上手な英語をお手本に、私たちも英語原稿をしっかり声に出して、音読をしながら英語を話すことに慣れて、そして難しい単語や表現、そしてニュースの詳細の意味確認しながら情報力アップ、英語力アップしていきたいと思います。3番目は、字幕なしでこの NHK ワールドニュースもう一度見て、今度は英語のリスニングだけでしっかりと学習した単語表現を覚えているのかどうか、しっかりとニュースの詳細の意味、英語のリスニングだけでしっかりと理解できるのかチェックしていきましょう。ここまでは英語を学びながら情報力をしっかりと頭にインプットしますけれども、4番目、大切なアウトプット練習やっていきたいと思います。自分の英語を話しながらニュースから得た情報を相手に伝えるアウトプット練習。マイクロソフトの生成 AI を搭載したチャットを使いながらたくさん英語を話す機会を増やして日本人が苦手と言われている英語を話す力どんどん伸ばしていきましょう。どのように練習しているのかデモンストレーションもしますので動画最後まで見ていただいて一緒に日本人が苦手と言われているスピーキング力もどんどん高めていきましょう。英検1級家事チャンネル英語学習で使えるな、情報も取れるなと思った方はぜひチャンネル登録ボタン、高評価ボタンのクリックよろしくお願いいたします。それでは早速 NHK ワールドニュースを見て英語力、情報力アップしていきましょう。Let's get it started. ということで左側の NHK ワールドニュース、右側の原稿ありで見ていきましょう。読まれているところこのようにカーソルを合わせていきますので必要な方は参考にしてみてください。言語がなくても聞き取れそうだ、聞き取り挑戦してみようという方は、左側の NHK ワールドニュースだけ集中して見ていただければいいと思います。それでは、Let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try it. それでは、字幕ありで見ていきましょう。U.S. Secretary of State Antony Blinken has raised concerns over Beijing's support for Russia's invasion of Ukraine to his Chinese counterpart. Blinken met with Wang Yi on the sidelines of the Munich Security Conference. The U.S. State Department says Blinken expressed concern over China's support for Russia's defense industry. The department says Blinken stressed the importance of maintaining peace and stability across the Taiwan Strait and the South China Sea. He also emphasized the need to resume military-to-military communications as agreed at a bilateral summit in November of last year. A senior Washington official has suggested the U.S. and Chinese presidents will talk by phone as early as this spring. Blinken and Wang are believed to have made arrangements for a bilateral summit during their meeting. The U.S. State Department noted the pair has acknowledged the importance of maintaining open lines of communication over a range of strategic issues. で見てみましたけれども、ニュースのアウトライン、概要、捉えることできましたでしょうか。アメリカの、国務長官のブリンケンさんのですね、中国のワインさんが、今、ドイツ、ミュンヘンで開催されている安全保障に関する会議、その場で面談をしたということですけれども、この超二大大国の今後の関係、アメリカの大統領選挙もありますけれども、どうなっていくのか。では次はですね、今聞いた NHK ワールドの上手な、キャスターの上手な英語を思い出しながら、しっかりと私たちも英語を声に出して、スピーキング力アップの練習、話す練習をしつつ、難しい単語や表現、そしてニュースの内容、日本語字幕とともに見ていきましょう。一緒に英語を声に出せる方ですね、声に出しながら、しっかりと話す練習をしつつ、日本人が苦手と言われているスピーキング力アップしていきたいと思います。ではですね、右側の日本語訳と照らし合わせながら、まずこの部分見てみましょう。アメリカのアンソニー・ブリンケン国務長官、ロシアのウクライナ侵攻に対する中国政府の支援について中国側に懸念を表明した。ブリンケン氏、ミュンヘン安全保障会議の傍らで中国のですね、王さんですね、ワン・イーさんと会談をしたという部分です。
それでは一度、この部分、英語を声に出しながらですね、先ほどの NHK ワールドキャストの上手な英語、ネイティブ、イングリッシュスピーカーになりきってですね、英語を話しながら見ていきましょう。視聴者の方も声が出せる方、一緒に音読していきましょう。でいきます。U.S. Secretary of State Anthony Blinken has raised concerns over Beijing's support for Russia's invasion of Ukraine to his Chinese counterpart. But Blinken met with Wang Yi on the sidelines of the Munich Security Conference. ですね。難しい単語特にないですけども、on the sidelines of これを覚えておきましょう。何々の傍らでですね。ミュンヘン安全保障会議の傍らで、面談をしたという on the sidelines of覚えておきましょう。他ですね、この単語わからないなっていうところがあれば、文脈からですね、こういう意味かな。例えば、インベージョンは侵略だなですね。侵攻だな。ロシア侵攻してるな、ウクライナにというような感じで見ていきましょう。では次、この部分見ていきたいと思います。日本語からまず見ていくと、アメリカ、国務省によると、ブリンケン氏、ロシアの防衛産業に対する中国の支援に懸念を表明したと伝えられているということですね。ブリンケン氏、アメリカのブリンケン氏、台湾海峡と南シナ海の平和と安全を維持する重要性を、相手方のワンさんに伝えたと伝えられているということです。では、ここも音読をしながらしっかりとスピーキング力を上げつつ、単語表現、難しいものがあるか見ていきましょう。The U.S. State Department says Blinken expressed concern over China's support for Russia's defense industry. The department says Blinken stressed the importance of maintaining peace and stability across the Taiwan Strait and the South China Sea. ですね。見たこともない、難しい単語ないですけれども、express concern というのは、express concern over 何々についての懸念を express 表明したということで、アメリカ側が中国側にですね、ロシアの軍事的なサポート中国してますよねということに懸念をですね、表明をしたという express concern over 覚えておきましょう。他ですけど、maintain というのは維持するですね。stress というのは強調するですけども、アメリカ、ブリンケン国務長官、こういうふうに強調したということで、the importance of maintaining peace and stability。平和とスタビリティ、安全を maintaining、維持することの importance、重要性をですね、相手のワンさんに伝えた。どこかというと、日本にも近い台湾海峡ですね。Strait というのは海峡です。台湾海峡。そして、South China Sea、南シナ海ですね。さあでは次、この部分見ていきましょう。どんなことが言われているのか、まず日本語を見るとですね。ブリンケン国務長官、去年11月、中国とアメリカ首脳会談で合意された両国の軍のですね、通信を再開する必要性を強調したということで、今再開されていないということですね。ワシントンの高官早ければ、今、春ですね、今週にもアメリカ、中国の大統領が電話で会談することを示唆しているということで、直接は会わないということですね。電話で、会っても電話で話すんではないかと伝えているということです。それではここも音読しながらスピーキング力アップ、単語表現見ていきましょう。He also emphasized the need to resume military-to-military communications as agreed at the bilateral summit in November of last year. A senior Washington official has suggested the U.S. and Chinese presidents will talk by phone as early as this spring. ここも見たこともないような難しい単語は出てませんけども、emphasize というのは強調するですね。過去形になっています。こういうふうに強調した the need 必要性ですね。resume というのは再開です。military to military communications 両国の軍関係者のコミュニケーション、それを resume 再開する必要性を強調した偶発的な事故というのも起こるかもしれませんので、軍同士のコミュニケーションは絶対いるだろうということですね。そして、情報としてはアメリカ、中国のトップ、両トップですね。will talk by phone as early as 早ければ this spring この春にも電話で話すかもしれないということですね。それでは次、最後の部分、この部分見ていきましょう。ブリンケン氏と王氏ですけど、ワン氏ですね。ワン氏。
会談中に二国間首脳会談の調整を行ったと伝えられている、考えられており、米国務省両氏が様々な戦略的問題に関してオープンなコミュニケーションを維持する重要性を認識していると指摘した。コミュニケーションは絶対いる。コミュニケーションがなくなったらもしかするとぶつかり合いになるかもしれないということですね。ではここも音読、声に出しながらですね、しっかりと英語を話す練習をして、日本人が一番苦手と言われているスピーキング練習していきましょう。Blinken and Wan are believed to have made arrangements for bilateral summit during the meeting. The U.S. State Department noted the pair has acknowledged the importance of maintaining open lines of communication of a range of strategic issues. ブリンケンですね。ブリンケンさん。そして、ワンさんですけれども、単語ですね、単語表現。ここも特に難しい単語ないですけれども、アレンジメントというのは日本語でもカタカナになってますね。アレンジすること、準備することですね、アレンジメント。バイラテラルというのは二国間のですね。他、ペアというのは対ですね。だからお互い同じ立場の人ですから、今回だと、ブリンケン国務長官と、ワンさんですね。ペア、二人、the pair ですね。靴下もですね。a pair of socks と言いますよね。対の靴下、the pair 覚えておきましょう。acknowledge というのは認識したというですね、過去形になっています。また importance、重要性を認識した、maintain、維持することの重要性、何を維持するのか、open lines of communication、開かれたコミュニケーションのラインだけはですね、維持する大切さ、重要性ですね。ここが問題ですけども、a range of strategic issues、戦略的な問題、幅広い戦略的な問題に対する open lines of communication、開かれたコミュニケーションを維持していくのは大事だ。ですけども、この中国、アメリカ、各国でストラテジックイシューですね、戦略的な問題、考えっていうのが違うので、なかなかうまくいかないっていうことですね。これが一番、ポイントだと思います。さあでは、英語、日本語を使いながら、今、世界でどんなことが起こっているのか、英語を学びながらしっかりと情報力もアップできたんではないでしょうか。それでは次はですね、3番目、字幕なしでもう一度 NHK ワールドニュース見てみましょう。今度は英語のリスニングだけで今学習した単語表現しっかりと聞き取れるのかどうか。そしてニュースの詳細な意味、リスニングでしっかりと聞き取れるのかどうか、リスニング力アップ、英単語表現力アップ、そして情報力アップしていきたいと思いますので集中して見ていきましょう。Let's try to understand every details of this NHK World News about relationship between China and America without English subtitles. Let's try to understand every details only listening English. Let's try it. それでは字幕なしで見てみましょう。U.S. Secretary of State Antony Blinken has raised concerns over Beijing's support for Russia's invasion of Ukraine to his Chinese counterpart. Blinken met with Wang Yi on the sidelines of the Munich Security Conference. The U.S. State Department says Blinken expressed concern over China's support for Russia's defense industry. The department says Blinken stressed the importance of maintaining peace and stability across the Taiwan Strait and the South China Sea. He also emphasized the need to resume military-to-military communications as agreed at a bilateral summit in November of last year. A senior Washington official has suggested the U.S. and Chinese presidents will talk by phone as early as this spring. Blinken and Wang are believed to have made arrangements for a bilateral summit during their meeting. The U.S. State Department noted the pair has acknowledged the importance of maintaining open lines of communication over a range of strategic issues. さあいかがだったでしょうか。字幕なしで NHK ワールドニュースしっかりと内容を聞き取れましたでしょうか。学習した単語表現しっかり覚えてましたでしょうか。さあここまではですね、英語を学びながらこの NHK ワールドニュースから最新情報、最新ニュースしっかりと情報力もアップできたと思います。次はそのインプットした情報を英語を話しながら相手に伝えるという日本人が一番苦手としているスピーチ練習やっていきたいと思います。この練習に使うのはマイクロソフト生成 AI を搭載したチャットコーパイロット
ですけれども、これを使うと無料でいつでも好きな時に好きな場所でたくさん英語を話す機会を増やすことができます。今からどのように活用して練習しているのかデモンストレーションしますので、ぜひ参考にしていただいてですね、これを活用してどんどんスピーキング力上げていきましょう。今、画面にマイクロソフトのコーパイロットが映りましたけれども、このマイクロソフト Bing のコーパイロットチャットを使っていきたいと思います。2つ注意点があって、1つ目は英語で話しかけて英語でやり取りするので、言語設定は日本語ではなくて、今画面に映っているように英語に設定変更して使うようにしましょう。これがまず1つ目ですね。そして2つ目は、このマイクのアイコン、Use Microphone というボタンをクリックして英語で話しかけますけれども、どうしても考えながら話すとですね、間ができてしまいます。このチャット間があると話が終わったと思ってリスニングを強制的に終わらせてしまいますので、できるだけ Well とかですね、I'm thinking about とか Let me give me some time to think about みたいな感じで、声を出しながらですね、まだスピーチ続いているんだよということを知らせる必要があります。これが2つ目ですね。気をつけるのはこの2つだけで、あとはですね、もう私の場合だと最新のニュースから得た情報をもとに、話しかけると。話したいことがなければなかなか日本語でも英語でも言葉が出てこないので、私の場合は最新のニュースを使ってインプットをして、それをアウトプット英語でするという練習してますけれども、ニュース興味ないっていう方もいると思うんですね。そういう場合は、趣味とかですね、料理とかスポーツとかですね、何でもいいんですけれども、話してみましょう。このチャット生成 AI を搭載していますので、しっかりと関連する英語をスピーキングとライティングで返してくれますので、まるで人間と話しているような感じでたくさん英語を話してスピーキング力アップできます。それでは今からこのチャットとですね、英会話していきますので参考にしてみてください。Let's practice speaking in English. Let's try. Hi Bing, how are you doing today? On Saturday.I'm pretty good because I'm off today. I've tried to improve my speaking English based on latest information I got from, this time, NHK World Japan. As a practice, I'd like to share that latest news with you by speaking in English as a practice. Are you ready to hear my speech about it?こんな感じで話すと聞き取ってくれて英語で返してくれます。Hello. ちょっとハローだけで終わってしまったので、もう一度聞いてみたいと思います。Hi, thank you very much for your reply, but your reply was stopped in the middle. So could you repeat again?By speaking English out loud? I apologize for the interruption. Let me repeat my previous response in English. Hello. I'm glad to hear that you're having a good Saturday and that you're using NHK World Japan to practice your English. It's a fantastic way to stay informed and enhance your language skills. Now, please go ahead and share the latest news you've learned from NHK World Japan.I'm all ears and ready to listen to your speech. こんな感じで返してくれるので、あとはですね、自由に話して、英会話楽しんでみましょう。Alright, thank you very much for your reply and repeat of what you said. So this time, I got the latest news from NHK World is relationship between America and China. United States Secretary Anthony Blinken and their counterpart from China, Wang Yi, met on the sidelines of Munich, Germany Security Conference. According to that news, Anthony Blinken asked his counterpart Wang Yi to pay attention China's support for Russia because it is said that Russia is providing weapons. Not Russia.It is said that China is said to providing weapons to Russia and supporting its aggressions against Ukraine. And he also insisted that
it is very important to keep open dialogue between two superpowers in this world, America and China, especially for military communications. And it also said that keep maintaining peace and stability around Taiwan and the South China Sea is critical for both countries. Certainly. Thank you for sharing the latest news about the relationship between America and China. Right. Let me summarize the key points. Meeting between Antony Blinken and Wang Yi. U.S. Secretary of State Antony Blinken and China's Foreign Minister Wang Yi met during the Munich Security Conference in Germany. This meeting provided an opportunity for dialogue between the two nations. China's support for Russia. Blinken raised concerns about China's support for Russia. It is alleged that China is supplying weapons to Russia, which is involved in the ongoing conflict with Ukraine. Importance of open dialogue. Blinken emphasized the need for an open dialogue between the two superpowers, the United States and China. This dialogue is especially crucial for military communications. Right. Peace and stability in key regions. Both countries recognize the importance of maintaining peace and stability around Taiwan and the South China Sea. In summary, maintaining communication and stability between these two major global players is essential for international relations and regional security. Thank you for practicing your English by sharing this news. Welcome, because this is very fun way for me to practice speaking out in English. So it is my pleasure to share this kind of latest news with you by speaking in English. I think this is exactly a very good way for us to improve speaking ability in English. Other information I got from NHK World News is two leaders from United States and China. Now current President Biden and Xi Jinping would have phone conversations in this springtime, according to that information. But it is not yet sure whether it is actually happened or not. But I think very important point is strategic points they can agree on or not is very crucial. But I think from the bottom of their ideas between United States and China, basic principles, basic ideas about strategic points is totally different. So I think it is very difficult to maintain, the stance which both can agree on, gonna be very difficult. So we will see what is happening this year and the next year. Because in year 2024, this year, we will see the result of US president, who will be next United States president, maybe Joe Biden or Mr. Trump. I think China's leader Xi Jinping is also waiting for the result of US election. So again, this year also, this world is very complex and complicated. Thank you for sharing your thoughts and insights. It's indeed a fascinating time in international relations, especially between the United States and China. Let's break down some of the key points you mentioned. Leadership conversations. The possibility of conversations between President Biden and President Xi Jinping is significant. These discussions could happen in the springtime, although their occurrence is not confirmed yet. Strategic differences. You rightly pointed out that the basic principles and strategic ideas of the United States and China differ significantly. Finding common ground on crucial issues can be challenging, akin to aligning stars. Upcoming U.S. presidential election. In 2024, the world will witness the outcome of the U.S. presidential election. Whether it's Joe Biden or another candidate such as Mr. Trump, this decision will impact global dynamics. China's perspective. Chinese leader Xi Jinping is also closely monitoring the U.S. election results.
The complex interplay of politics, diplomacy, and global affairs continues to shape our world. Indeed, the complexities of our interconnected globe make it a fascinating and ever-evolving place. Keep practicing your English, and thank you for sharing your insights. Thank you very much for your reply and the summary of what I said. I think this is very good time for me and for all English learners to improve by this kind of ways to speaking out in English. Even though I am Japanese and what I feel living in Japan is a land surrounded by sea. So it is very rare in daily times, ordinary day to communicate in English with foreigners or the chance to use English as they're speaking out. So I think to increase the opportunity to speak out in English is a key, very crucial for Japanese people to improve speaking abilities. So I feel that by utilizing Copilot developed by Microsoft, like I'm doing right now, is very good way for us to improve English speaking abilities. Because it is free, wherever we are, we can practice. And wherever I am, we can do practice by free of charge. So it's an impressive way to practice for speaking in English. Thank you for sharing your perspective. It's wonderful to hear that you find using Copilot a valuable way to improve your English speaking abilities. Indeed, practicing regularly is essential for language development, and having a free and accessible tool like Copilot makes it convenient for learners worldwide. That's right. Living in Japan, where the primary language is Japanese, can indeed limit opportunities for English communication. However, your proactive approach to seeking out chances to speak English, even virtually, is commendable. Here are a few additional tips to enhance your English practice. Online language exchanges. Consider participating in language exchange programs or finding language partners online. You can converse with native English speakers while helping them learn Japanese. Language apps and websites. Explore language learning apps and websites that offer interactive exercises, conversation practice, and vocabulary building. Engage in virtual language communities where you can discuss various topics with people from different backgrounds. Watch English content. Watch English movies, TV shows, and YouTube videos with subtitles. This exposure to natural speech patterns will improve your listening skills. Read English material. Read English books, news articles, and blogs. Pay attention to sentence structures, vocabulary, and idiomatic expressions. Remember that consistency and persistence are key. Keep practicing, and you'll continue to see progress in your English proficiency. That's right. Thank you very much. Keep practicing is very important for everything which we want to improve. That's right. So I noticed that not only English, but also for other languages, we can use Copilot. For example, if I feel I want to learn Spanish, so maybe I can ask you, for example, how do you say "How are you" in Spanish? Maybe you can reply in Spanish, right? Claro. En español, how are you se dice ¿cómo estás? Feel free to ask more questions or practice further. Amazing. So how about how are you in Italian? What do you say? Certainly. In Italian, you can say, formal or professional setting, come sta? This is used when addressing someone formally or professionally. In formal setting, come stay? Use this when speaking to someone you know well and want to ask how they are doing. Feel free to ask more questions or practice further. Very interesting. How about in Chinese?
How do you say how are you in Chinese? Certainly. In Chinese, you can say formal or professional setting, 你好吗? and 你好吗. This is used when addressing someone formally or professionally. In formal setting, 你怎么样? 你怎么样? Use this when speaking to someone you know well and want to ask how they are doing. Feel free to ask more questions or practice further. Alright, thank you very much. I understood how clever, how smart you are, Copilot. AI technology development is excellent. So, we cannot catch up how clever you are. But it is possible for us to utilize this technology to improve our ability for such as language proficiency. Thank you for your kind words. Indeed, technology has opened up incredible opportunities for learning and growth. While I don't possess consciousness or emotions like humans do, I'm here to assist and provide information. Utilizing tools like Copilot can certainly enhance language proficiency and other skills. Keep exploring, practicing, and learning. It's a fascinating journey. こんな感じで、最後ですね、コーパイロットを使って会話してみましたけれども、英語だけではなくてですね、いろんな言葉も学べるし、AI 搭載しているので、たくさん関連する知識交えてですね、反応してくれますので、まるで人間と英語で会話をしているような感じで、たくさん英語を話す練習ができると思いますので、すごくおすすめです。さあ、いかがだったでしょうか？今回の時事ニュースで英語学習、NHK ワールドニュースを使って、アメリカと中国の関係がこの先どうなっていくのか。一応ですね、事務方のトップ2人はミュンヘンの安全保障会議の傍らで面談をして、対話の重要性というものは認識をしているということですね。そしてこの春、もしかするとアメリカのバイデン大統領と中国のシー・ジンピン国家主席が電話で、対話をする可能性が出てきているということが伝えられていました。ただ一つ、ストラテジックイシューズということで、戦略的な問題、アメリカと中国、全く相入れないものを持っていると思いますので、そこがどう融和していくのかっていうのが一番難しいところなんではないかなと思います。皆さんはこのニュースからどんな新しい単語表現に出会い、そしてどんな情報に出会い、どんなことを思いましたでしょうか？英検一級家事チャンネル、引き続き英語力アップ、情報力アップにつながる動画どんどん上げていきますので、いいな、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方はチャンネル登録ボタンのクリック、そして高評価ボタンのクリックよろしくお願いいたします。一緒に英語力と情報力どんどん上げていきましょう。英語を学習しているお友達がいる方はぜひ英検一級家事チャンネルという英語学習に使える動画、チャンネルあるよということでシェアしていただいても嬉しいので応援よろしくお願いいたします。Thank you very much for watching my video till the end. I hope we could learn a lot of new English vocabularies and expressions as well as very important information while learning English. Thank you for watching until the end. Have a good day. Stay healthy. Goodbye.